Yard Friends Community Radio ibambisene neWorld Coast Sun inikezele ngezihlangu zesikole kwisikole samabanga aphezulu Zwelakhe Senior Secondary School kwilali yaseMjila. Injongo yeliphulo kuqinisekisa ukuba awukho mntwana uyeka isikolo ngenxa yokungabi nazihlangu. Sithi masiza pha kuNgosika namhlanje siniphathele izipho. Yabona zazipho zinhle ezipha size kuni ke of course. Lami igama ke ngu-Aviwe Avela Bhaki lenza i-breakfast show. Hi Alfred Nzo Community Radio. I-breakfast show ke iqala ngo-6 o'clock iphume ngo-9 o'clock. So mna njengoba ndilapha nje ukhona ugxa wami ndimshiye pha ngemva endenza nayo i-breakfast show. So sizi-host sibayi-2. I have 6 years experience with radio. Okwangoku ke khona apho ndiyakhona, khona apho endingenele khona. Otherwise ndiyanithanda guys kakhulu nibahle this morning. And yami ndodwa ke of course ndihamba no-Avela Theni. She's from the marketing department. Ndikanokwaba uphakwa news uyi-news manager. Then apha yi-intern yethu ayidalanga isijoyinile asemahle amarharheni. I hope ndibize kahle. Okay, yes. Then apha ngu-Dr. Mystic behind the scenes ke making sure that siyaphumela ereyidweni. Enkosi kakhulu ke sibulele ke ngokwamkeleka kakhulu nalapha esikolweni abaphathi balapho miss balapha siyavuya ukuba lapha sithe singena samkeleka ngezimali ezinkulu kakhulu. Thank you so much. Otherwise njengoba sizakwenza ke i-handover yezihlangu kodwa izoba ndimo zawuyenza izaba ngusiswendi. Hey nenze kakuhle iclass ka-2023 mandincome naleyo. We are looking forward to class ka 2024, hoping that you will triple as our results last year. Nisebenze kanzima man. Uma bethiwa ke khona ndedlalisa benza ke ndinijayivele kodwa ngizohamba nginganijayivelanga. Right, otherwise manikele kusiswendi kanokwaba akhathethe naye njengoba silapha ke asihambi sodwa although bengekho bona apha. I-World Coast aniyazi i-World Coast ngapha eBizana xa uphuma ndisengapha ngasePort Edward. Yes, bazi partners zethu ke making sure that xa siqhuba le shoot drive lena basoloko besixhasa so that izihlangu size zihambise kwizikolo ngezikolo. You're the first school esiza kuyo kulo nyaka by the way. Xa siphuma apha siya kwesinye isikolo. So yes of course okwam ngoku sendigqibile mandinikele kusiswendi kanokwabo. Thank you so much. Thank you. Zwelakhe abayaziyo abazange Zwelakhe abayaziyo abazange bayibona. All right, masibambeni uthisha luthe iyaphela period yakhe. Molweni Zwelakhe. Ngezelba nangenye imini basikele guys kumandi kunibona kumandi balapha. Eyona nto ibalulekileyo Nzo FM yanithanda kakhulu. Niyayimamela Nzo FM? Bangapha bayimamelayo? Nonke yile nto singu-number 1 e-Eastern Cape. Yile nto siqale nalapha eZwelakhe sizawuqhubekeka ne-shoot drive yethu. Khona into eshiyayo ke u-AV ungenele phaya kwi-True FM talent search nimvotele ke xa sokufika ixesha lovota nihlale nimamele ne sifuna hambe ephi e-SABC. But eyona nto ibalulekileyo guys ndifuna into yobana sithi xa si-hand over ezi zihlangu niyazi into yobana ninabazali Alfred Nzo Community Radio nanini na ungaxakwa into exakile ungazazi uba mawuyephi fika pha eredweni unkqonkqoze uthi naku ndingena-ID. Mhlawumbi xa sikuyela kulaa ndawo ukuvimba i-ID kuzawuvakala bhetele. Niyandiva ne? Niyazi into yobana aninodwanga. I-Alfred Nzo Community Radio iyayisapota kakhulu i-education yenu. Just make sure when into yobana you do what you are supposed to do, that is learning.
nihloniphe ootishala so that iklasi yalonyaka ka-2024 kwi-matric yenze bhetele kunyaka ozayo. Andithi? Siyanithanda kakhulu and asihambi sodwa ke njengoba betshilo uAviwe iWild Coast Sun nithi ke nina kusemzamba nithi kusekhasino ngabo abanye babantu abathe bancedisa into bana ke sibe siza nezi zihlangu ziyi-20 masibaqhobele izandla. Xa siphuma apha sizayo kwesinye isikolo siyoshiya ezinye ezingaphi eziyi-20. Xa sikunike esi sihlangu ke asithi wohlukile kwabanye abantwana but yinto ethi siyakubona sifuna uqhubekeke wenza kakuhle siyakuthanda unomzali phi eAlfred Nzo Community Radio. Nifike nasemakhaya nibaxelele uba no Alfred Nzo Community Radio is-adoptile ithe sinabantwana bayo sonke akunjalo? Thank you so much. And ndizawucela uMiss Mchekish uba niye naqhuba njani nisiphezo level 6-7 sawunyamezela u-5 but nje nisiphe nje 6-7 intobana akho nto sinophinde size nayo na Zwelakhe. Over to you principal. Enkosi ndicela phinde nibaqhobele izandla. Alright, Zwelakhe ngokwe-language yakwa-education ngokwi-Title school. If kuthiwa isikolo ngokwi-Title kuthethwa kufunda abantwana babazali abahluphekayo abangathathi ntweni. Mhla esi sikolo safunda abantwana abasuka kwii-families ezifumileyo sawuye kuba ukwintayile-2 okwangoku esi sikolo ngukwintayile-2. So iyaxelela loo nto uba abanye babantwana abafunda kwesi sikolo bayastraglisha kwa ukufumana i-uniform le yesikolo. So le program iyalapha ekhaya Alfred Nzo Community Radio. It's a blessing to us as the school because laa mzali bekuzawuthenga isihlangu ibhajethi yakho uzayidayivhetha ayise kwenye into eyinidi yomntwana for uba abe lapha esikolweni. So siyabulela kakhulu. We hope that le partnership njengoba niqale u-2024 namqala apha eZwelakhe anizusilahla throughout the year. Nihambe nathi nisitatamise kule class ka-2024 sifuna ukuimprova kakhulu ngaphezu uba besenzile ngo-2023. So we believe ke uba anizusiyeka naxa sinikrweca senditshilo xa singukwintayile-2 xa sikubiza eyunivesithi khawuze apha sine-event khawuzoba uprogram director ungalindeli envelope ebrown because singukwintayile-2. We don't have money, but we want your skill. We need your skill. We need italent yakho kwabantwana. So siyabulela kakhulu. Wish you all the best. Sizavotela xa sekufikela xesha loba sivote and we trust God that uzawulenza ixesha. Nathi sibe nabantu abasuka apha eNzo abaphangela SABC. Abantu bethetha ngathi kunomathotholo. Bantwana bam nina abafumene ezi zihlangu cela niyazi uba anikhethwanga kuba nibhetele kwabanye kodwa ibe lithamsanqa nje uba nibhenefithe. Ayonto yelaa xesha ngasifunda thina zazingekho izinto. Wawurhulupa isihlangu sidabukile uye esikolweni ngaso sidabukile. Ndiyazibona ezenu ke zisaphilile izihlangu uthetha uba uzawuba nesihlangu sokutshintsha ngoku. Akekho ke umntu ongazusinxiba isihlangu sesikolo as from today. So siyanibongela ke on your behalf. But bendifuna one of learners lo mntana besinayo ku-SGP meeting because ke mampengoma i-RCL ayika-introducewa formally. Can I get the one that was in the SGP meeting to come? Mpongoma, please come.
Namos bengibongela isikolo. So uMphongoma is a SGB member. Uhlala SGB member on behalf of e-learners. Uzawuthethela ke ebongela ogxa bakhe. Enkosi. I greet you all. My name is Ogo Mphongoma. Firstly, I'd like to thank you for this opportunity. As a representative of students of Zwelakhe, I'm proud to say that we are very honored and we are very thankful for what you did for us today. And we acknowledge your hard work and on how much we've improved. And we promise to bring better and greater results with quality, of course, as we always deliver. Thank you. Hey, wandikhumbuza ngela xesha lam ndandisafunda. Nam ndandithetha kanje high school. Nam ndandinje. Otherwise, hayi ke bantase elethu ixesha liphelile ngoku. Thank you so much. Into abaniyendasi. Akho mculo ngalesana. Bajayiva kanjani ngekho mculo? Khanitsho ndive xa mculo. Yitshoni ngalo ndive. Yabona kuba nizinayo ingoma ke. Ayayijayivisa iplan ngalo sani. Andikwazi ujayiva ngayo. Funa ingoma otherwise ayintlento zababane ndisiza apha yabona xa sekuvuliwe la xesha lokuvota I'm gonna come here and ndizayenzela apha ivideo because yabona abantu ndiyazikhommitha kuni ivideo ndizayenzela apha ivideo ezawucela ivote ebantwini so ndizanijayivela ngaloo mini leyo otherwise ndiyanithanda guys apha ama-grade 12 khanithi mba producer results with quality. That's what you always do. So I'm looking forward to that for 2024. No man's have any paya say pisins abuya. This is Lenina special. Uban kena yenza londo. I'm gonna come back. Otherwise, yanitela kakulu nifunde kakuhle namhlanje. Until we meet again. Bye bye. The power of education extends beyond the development of skills we need for an economic success.